Na here. Dem bury something. Na here. You dey ask me wetin happen. Where that? Violence, wetin happen? Violence, wait. Leave that place. Ah, wow. You wan break the gate? Who be that? Yeah. Yeah. Wetin dey? Wetin be the meaning? Come. Comot your leg, comot your leg. Wetin be the meaning of that one? I go injure you. Be like say you dey mad. Which one come be the? Be like say you dey mad. Wetin be? Wait, wait. Na there. Comot your. Wetin be the meaning of that? Na here. Dem bury something. Na here. You dey ask me wetin happen. Where that? Violence, wetin happen? Violence, wait. Leave that place. I go injure you. Wetin dey worry you? Na here, na here. Wait, so of all the money wey you get, wetin be that one you dey come? Stop am. You dey with your brother. Eh? Na here, na here, na here dey bury. Jesus. Wait, wait, wait. You must confess today. Sit down, sit down. Wait. Now I say, machine. Wait, wait, wait. Wait now, wait. Leave me somewhere. Wait now, Valen, wait now. Why you do like this? Wait, wait, wait. Leave me somewhere. Wetin happen now? Leave me somewhere now. Wait. Take this place. I say take that place. All the money wey you get, you still carry your brother, your own brother. You carry am do money ritual. Shey Jeremiah, I dey talk, you dey talk, you dey mad. Say I dey talk, you dey talk, you dey mad. I say dig am. If you no confess now, I go go use this one. Confess now. You dey mad. Come on, confess. Stop, no dig that thing. Confess. Why that water? Bring that water for him body. Bring that water. See, Valen, Valen, wait, Valen, wait, wait. Why you talk? Where's that rubber? See, no talk, wait. Come on, come on, come on. Where's that rubber now? Una just let that person talk. No dey dig that thing, dey mad. No dig that thing. All the money wey you get, you still use your brother Jeremiah. So you get mind. If you tell me say you no use Saviour, eh? Leave that place. Leave that place. Leave the shower. Leave the shower. You must confess. If you did not confess, I will not leave you. Church wey I go, they tell me say use your brother. They say here you dig am. You must confess. If you don't confess, I will go. Come and dig that thing out. Which place? Which place? Dig that thing out. Wait. Don't touch me. Wait. Who be this one? Wait now. Shut up your mouth. Let him dig this thing out. You just enter. What you just enter for you want Jeremiah. Jeremiah. How many times did I call you, Jeremiah? How many times did I call you? Jeremiah. Tell your boy to dig this thing out. Why do you allow him to dig? Allow him to dig. How you go dig my phone? Allow him. Use your brother, your own brother. Saviour. You use your brother. You use your brother. You use your brother. Dig this thing out. They say na here him bury am. Na here. Mommy, wetin dem bury for here? Jeremiah, you must confess. They no bury anything. You must confess. Allow me now, make we. Oya, what do you want to say? Make we join hand together. Join hand what? At least make we join hand what? You use your brother. Oh, whether na balance, if you dig that place, then something dey worry you. How you go use my brother? So na your brother you dey use dey buy cash. How you go use my brother? Saviour. Why you go tell me we go fight for that man? That man, come say that man be sick. Why you do my Allow him to dig. Auntie, ma, leave him. Ma, wait. Why you do Ma, wait. Auntie, wait. They said the man Auntie, wait. Are you watch? Auntie, wait. Now wait. I wait. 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 Ma, wait. Auntie, see. Why you dey do like this? Jeremiah. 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 Jeremiah, how many times did I call you? Say plenty time. Bring that shovel. Do you want to confess? You don't want to confess. Confess about what? Confess about using your brother to money ritual. You use your brother, Jeremiah. I say, I no use am now. Why you dey do like this? Allow him to dig, dig, dig. How you go dig my compound? Why you no go? You no fit dig my compound. Why you no go fit? See. So you don't want to confess? I dey respect you. Na me and you. Oh God, oh. Violence, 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 wait. Violence. Wait, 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 wait. Wait, allow him go. Allow him go. Open that place. Open that place, abeg. Let Jeremiah open this place. Open that place. Go see the shovel. You must open the shovel. Wait. I say you must open that place. See, eh. See what? See, make I tell you. Jeremiah, so you don't want to confess? I say, so you don't want to confess? You don't want to confess? This boy is a hardened criminal. Oh, yeah, allow him to do it. I'm telling you, very allow him to do it. You're a wicked boy. Where is that shovel? Last. Where is that shovel? Last. Where is that shovel? Wait, wait, listen to me. Auntie, wait. Auntie, wait. Leave him clothes. Wait, leave him clothes. Leave him clothes. Last thing. Where we go? Where we go? They talk say, na you. Na you. Which place be that? Na you. You use your brother. You use your brother. Which place? So na here you bury the thing. Na here. That's the bed for here. Na here. That's the bed for here. Na here. We go dig am. See today. See today. All those wey dey do. Wait, where is that shovel? If dem call you, I think I might see you. Bring the shovel for me. No, see, I just dey. I just dey. If dem call you, I think I might see you. Bring the shovel. Let me see. I just dey look you slap me twice. All of them. This one is a pretender. This one is a pretender. Give me the shovel. This one is a pretender. Give me. Let me use my hands. Give me. Give me that. You go wound me. I give the shovel first. You go wound me. My God. Jeremiah. Ah, Jesus. I no do anything. Jeremiah. Ah. That man come dey see. Na you call that man make he dey see. Na you call am make he dey see. Jeremiah. How many times did I call you? How many times? How many times did I call you, Jeremiah? Auntie, Jeremiah, answer my question. How many times? This is a fake prophecy. Which fake one? It's fake. Oya, carry us go that place. We see the fight. So you later call that man. I don't even get the man number. Which one you don? How come the day we go, the day man is sick that day? Why must it be that day that we went there that the man is sick? But you go there, the man do you, the man heal, kill you. Now we go there and they come, they say the man dey sick. Why be say, wait, why be say una person go tell you rubbish? So you call that man for phone. Eh, Jeremiah. So you use your brother, your own brother. So you dey use your brother dey buy car. No be which one come be use my brother buy car? I say you dey use your brother dey buy car. You dey ask me question. You dey ask me question. You dey ask me question, Jeremiah. No touch me. If you touch me, I say no touch me now. No touch me. I'm not talking to you. I'm talking to my. I'm talking to him. Confess. I say I'm talking to you. I'm not talking to you. Just calm down. Let's talk this thing. If you answer my question, I will leave you. Confess. Confess wetin? Papa using your brother, using those boys for money ritual. Wait, wait. I ain't go take use am. The money wey him get never do am. You no bury anything for there. Allow us to dig. How you go come dig my Why we no go dig am? You go dig am. Allow us to do it. Him bury juju here. Him bury juju here. Him bury juju for here. Clear your conscience. Allow us to do it. You are just a look you waka eye. I just a look you waka eye. This same thing wey happen. No be same thing wey happen to me before I come go find solution. Okay, the solution wey you find, no be there we go. Oya, carry us go there. Shey we go there, the man dey sick. That place wey you go, you dey get cure. We go there, they say the man dey sick. How come when you go there, the man come begin dey sick? Which kind lie is that one? Baba, why you dey slap us? What is the worry you? Jeremiah, carry us go. This thing wey you I know the reason why I no wan touch you. Which kind lie is this one? The place where you go get cure, we go there, they come say the man dey sick. How come the man come dey sick? This one, you're very You go, that's your best place. We go do that. This one, there's no poison. This one, there's no poison. If I see that number today, I go beat am. We go do. If I see that number, I go kill this number today. If I see that number, I go deal with am today. I no use am. I no use am. So na say they use the buy car. Which one come be That's the, you get mad. So if they use your brother to buy car. You are still like this, eh? Eh? That's the get mine. And na him brother, na him brother. Na him brother. Na him brother wey wan use. Na him brother wey wan use. No touch me. No touch me. Hey, hey, hey. Stop. Will you stop that? I say, shift yourself. Allow That's the best for you. That's the best for you. That's the best for you. Wait, wait, wait. Come on, confess now. I said, Jeremiah, you must confess. You must confess. You must confess. You must confess. That your juju go end today. That juju, that juju. You dey here. You know wetin dey happen here. Shut up your mouth. Fine boy. Fine boy. But wetin happen? This boy, they dey here. This guy dey here. They dey beat Nasty now. Hold this thing first. Just come go back there. Violence. Hey, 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 please, no, Violence. Don't hook him again. Wait, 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 wait. Violence. Ma, I say I no use your Comot for this compound. You no use my pikin. How come wey you get it when my pikin never Ma, hold on. You say find solution for your pikin. Which solution? Compound. See, Which solution? Hey, go inside. This no be, Go inside what? Madam, madam, which kind of rubbish be this one now? Madam, with all due respect, Where you dey go? 6 months, 6 months. Go inside for what? Let me confess. Come on, see, no, come inside. How you go confess wetin What do you want to do that? Eh, go find it where dem bury now. Which kind belief wey una dey believe like this? This compound, nothing go do make una dig this ground. Na wetin you talk? I dey respect you. I dey respect you. I dey respect you based on say you be my friend. I dey respect you. Violence. You get mind dey stand up. Jeremiah. Jeremiah. Very grace. Let's go, my brother. If I come in here again, I'm coming here with army. I will arrest all of you here. I will bring out this video. Madam, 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 stop this sound. This is getting too much. Almost one month to my son, Jeremiah. I'm bringing army to Jeremiah. I will burn this house. If I come here again, I'll burn this house. Boy. So you have mind. So you have mind. You see the want to confess. If I come here again, I'm coming here with army. They must burn this house down. You will see it. I'm coming back with army. I cannot come back alone. Madam, which kind belief una dey believe like this? Why would I believe you? Very rest, rest. Why they do like this? Calm down. Wetin dey do you now? Wetin dey do you now? Yes, no poison. The next time I will come here, you see my house. Oya. Hey, hey, Berry, Berry, Berry. Berry, Make they kill their self. You dey see wetin dey come. This one is a slow poison. Don't worry. Yes, slow poison. You see me in action. Don't worry. The next I will come here, Jeremiah, eh? If you did not find solution, eh? If you did not find solution, this one is a slow poison. If una fight, With due respect, comot for this compound. If you touch me, With due respect. I say if you touch me, if your hand touch me, I no go respect the fact say na you. If your hand touch me, you see what I come out. Madam, una rest, man. All this nonsense. I will slap you like, I will slap you. If dem born you well, slap am. If I will not slap you. If dem born you well, slap am. You no know me for this compound. If dem born you well, slap am. Berry, calm down, calm down. Berry, calm down. Berry, rest, rest. Slap am, wetin you go do? Abeg. Slap am, wetin you go do? Wait, ma, fast. Berry, abeg, rest, rest. You. This is getting out of hand. I say I will come for you. You, me, you. I'm waiting for you. I'm ready. I bet you. I bet you. Berry, calm down. Dem born una well. Don't worry, leave him. You see this thing, let's go. Don't worry, let's go. Berry. Let's go. Berry. Baba, see you. Berry. Let's go, let's go. Don't worry, leave them. If I don't dig this place, Let's go, my guy. Don't worry. No, no, no. I swear I go bleed you. Don't worry. You go fit me, you go fit. Let's go, let's go. The respect wey dem dey give you for this house. No, no, no follow me talk that rubbish o. See. See, the respect wey dem dey give you for this house. When Nasty wey dey here dey sick, you see say I'm busy. Dem come carry Madam. Don't leave this place for me. Madam, honestly, Leave them, let's go. This thing no be matter of shout, shout. Violence, you slap me twice. No. Boy, you slap me. I no reason why. Berry. You will see me here. Come, Dabzico. Leave am. Leave am, leave am. Something dey worry you. No. You dey for this compound. You dey respect person. Sugo, leave am. Sugo. Sugo, Sugo. Sugo, leave am. The funny thing be say Dabzuko sef, Dabzuko go dey do as if say he go fit beat everybody. Which kind rubbish be that? Una rest abeg. Sugo, wait. Sugo, wait. Hey, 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 hey. You dey mad. Eh, Zuko, rest, rest. Dabzuko. Sugo don do. Dabzuko, Dabzuko. You dey craze. Which kind problem be this one, Kwame? Fight dey mad. Fight dey worry you. Hey, hey, hey. Fight, fight. Just go. Sugo wan kill you. Zuko don do well o. See, you try make Zuko, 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 rest now. Rest, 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 abeg, rest, rest. Rest, rest. Dem go beat you. Go see. Hey, leave am. Leave am. Leave am. Imagine. Every time fighting, fighting, Calm down, abeg, abeg. Abeg, abeg. Make dem out. Oga, keep quiet. You don do, you don do, you don do, abeg. Omo, see violence, violence, violence. Slap me twice. It's okay. What's the problem? People wey cause this problem now don comot. Person dey come this house, come dey slap Nasty. Based on wetin na? They talk say na Nasty use busy rice, busy rice do ritual. For wetin? Money wey Nasty get, never reach am. I don mark this side. So all of us dey this house. The day wey I go wake up, I go use my hand dig this side out. That thing wey una dey hide, I go bring am out. You go see wetin I go do you. Okay. Abeg, you don do. Because of say everybody dey camp for this house, and una go dey take everybody as the same. Dave, stop, stop, stop. No, no, no. No do, no do. Go drop am, abeg. Go drop am. I don mark this side. Why dem go leave their shovel for this house? Why dem go leave their shovel for here? You don do, abeg. Fighting, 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 fighting. Abeg, abeg. Just dey slap Nasty like say you know say Nasty fit feed that boy. Stand up, come inside. Stand up, come inside. Which kind problem be this one now? I no wan fight. Leave am, make him just rest there, abeg. Which kind of nonsense is that? Get luck. Baba, you no dey try you. See, wetin Nasty go use. Dabziko. Why you no use? Dabziko. You busy when you na him go use. Why you no use? Why you say you no know? If you know say you no Why you no use? Why you no allow them make them dig am out? You for there, you person dig am. You wey dey tell am, you wey dey tell am to dig now. You wey dey tell am to dig. Dey hide for this house, you go bring am out. Him be the engineer wey build the house. Give am shovel, make him dig am. I just say, I dey for this compound. I say the day wey I go wake up, Dabziko, the day wey I go wake up, I go dig ground. I go dig this house. Nothing, nothing you go do. Nothing. They no born you well. You dey crazy. No, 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 no fight am, no fight am. Leave am, make him talk anyhow. Wait, wait, wait. No worry, I don mark. All this nonsense go soon stop. All this nonsense go soon stop.